Selâmüleykum, arqadaşlar! Meraba, dostlar! BMTK yayınında sizlernen körüşmege pek memnunımız. Ve er vaqıt olğanı kibi, sizlernen Leylâ ve dostum Cenike bulunacaqmız. Arqadaşlar, bugün biz biraz tarihke dalmağa isteymiz. Seyaat etecegimizmi, Cenike? Bugünki seyatımız tarihnen bağlı olacaq. Ebet, hatırladım. Qırımnıñ yoq olğan köylerine baracaqmız. Eh, mühbirlerimiz bu mevzuda bir çoq levhalar azırladılar. Amma başta keliñiz sorav rubrikamıznı seyir eteyik. Çeşit film ve multiklerni baqqanda biz de tılsımlı tayaçıq aqqında arzu etemiz. Onen nasıl mücizeler yapar edik dep tüşünemiz. Aynı bu sualni balaçıqlarğa berip, olarnıñ fikirlerini bildik. Men yaptım balaban maşina ve ve da yaptım yañı mektep. Oldı anda ayvanlar ve oldı balabancı aktovıy zal ve çoq milliy sınıflar oldı. İstedim, bizim halqımız güzel olsun. Men bir özüme ailege aqça berdim. İlâc alır edim ve hasta adamlarğa berer edim. Men yapar edim, ne episi yahşı olsun, episine aqça berdim. Men adamlarda Çoq şeñ yaparım, çoq aqçe yaparım. Episi balalar sağlam olsun. Men yaptım, ştobu mende oldım Kadir. Mende tılsımlı tayaçıq olsa, men bu er vaqıtqa yaz ve tek baar yapar edim. Qış, küz olmasın, tek sıcaq ve yağmursız künler yağsın. Qırımnıñ qaysı yerine barmasañ, yoq olğan köyü aqqında bilmege mümkün. Böyle yerlerniñ sayısı pek çoq. Bazı bir alimler tarafından yoq olğan meskenlerniñ cedveli tizilgen. Men bu yayınğa azırlanğanda Aqmescit yoq olğan köyü aqqında oqudım. Oquğanda neler anıqladıñ? Bu yerlerni bir qaç gruppağa bölgen ekenler. Olarnıñ arasında malümatlar az olğan köyler çoq eken. Ya sen adlarını hatırlaysıñmı? Olarnıñ adları çoq, episini aytıp olamam. Meselâ, Küçük Yanköy, Haraba ve daa çoq köyler. Bu yerler episi Aqmescit civarında yerleşe ediler. Ebet, birisi merkezden tekaran uzaqça. Digerleri ise pek uzaq. Tek Aqmescit rayonında o qadar köy yoq olsa da, sen tasavvur et, Qırımda olarnıñ sayısı daa çoqça. Biz bu mevzuda çoq laf etmege bilemiz. Keliñiz nevbeteki rubrikamıznı seyir eteyik. Qırım boylap yüzlernen mesken yoq olğandır. Keliñiz, olar aqqında tafsiyatlıca bileyik. Belli zemaneviy yırlarımızdan birinde Qırım cennet yeri dep aytılğan. Bu pek doğru sözler. Amma bundan da başqa bu topraqlar bir çoq felâket keçirgendir. Olardan biri de yüzlernen köy ve meskenlerniñ yoq olması. Köylerniñ bir çoqu sürgünlikten soñ yoq olğandır. Şimdi de bu yerlerde ya boş çöllük, ya da yañğız turğan ve çöplüknen toldurılğan quyu, temel qalımtıları ya da çalılarğa tolğan bir yer körmege mümkün. Yoq olğan meskenlerniñ balabandan-balaban tarihleri bar eken. Olar aqqındaki hatıralar eski zamanlarda Qırımğa kelgen siyatçılarnıñ tariflerinde saqlanıp qalğan. Bu insanlar köylerniñ tek adlarını degil de, maalle ve soqaq yerleşmelerini, çeşme ve cami sayıları aqqında malümat qaldırğanlar. Ve olarnıñ bu tasvirlerine köre Vatanımıznıñ dülberligi ve özgünligi ayrı diqqatqa lâyıq olğan. Yuqarıda aytqan sözlerimiz balaban ve belli meskenlerge ait. Ya kiçik köyler aqqında ne aytmağa mümkün? Yazıq ki, böyle köyler atta eski haritalarda öz yerlerini tapmağan. Ebet, bir vaqıtları bu köylerniñ de çoq asırlıq tarihleri olğan, amma olar yigirminci asırğa kelip bitken. Böyle kiçik köyçikler haritalarda kösterilmegen olsalar da, bazılarını alâ daa ziyaret eteler. Ziyaretlerniñ çoqusı, temelleri bu köyden olğan qartbaba-bitalarımız, amma bazıda qomşu köylerden kelgen yerli sakinlerni de körmege mümkün, olar bu yerlerge ya çoqraq, ya quyu suvlarına keleler. Böyle yerler aqqında aytqanda, menim aqılıma dağ ve qaya arasında yerleşken köyler kele. Meni ise ne içündir, aksine, çöllük tarafı ögüne kele. Ya Tarhankutta ne qadar mesken yerler yoq olğanını bilesiñmi? Sayısını bilmeyim, amma aqılıma daa bir sual kele, bu köyler ne içün yoq olğan eken? Bu qıyın sual, çünki er bir köyniñ öz tarihı bar. Ebet, bir cevapnı er mesken içün aytıp olamamız. Hatıralarğa köre, dağlıq arasında yerleşken köyler çoqraq ketkende azlaşıp yoq oldılar. Bazıları ise yerli halqınıñ şeerlerge keçken içün. Amma bir çoq mesken yer, elbette, sürgünlikten soñ yoq olğandır. Ebet, acınıqlı saifeler. Biz ise devam etemiz ve sizlerge Çeber elçikler rubrikamıznı baqmağa teklif etemiz. Selâm aleyküm, dostlar! Meraba, balalar! Efirde Çeber elçikler rubrikası. Ve er vaqıt olğanı kibi, bugün de biz sizlernen güzel ve meraqlı şeylernen oğraşacamız. Menim adım Lilâ. Menim adım Sabina. Ve biz başlaymız! Balalar, bugün biz sizlernen güzelden-güzel saç ilvanlarını yapacamız. Daa doğrusı, bantiklerni yasamağa ögrenecemiz. Adet üzre biz olarnı tükânlardan satın alamız. Bugün ise öz ellerimiznen yapmağa ögrenecemiz. Olar ne qadar qolay yapılğanını özüñiz de añlaycasıñız. Keliñiz endi vaqıt qaçırmayıq da işimizni başlayıq. Balalar, bu iş içün bizge fatin kerek olacaq. Onı nasıl keñlikte isteseñiz, öyle ala bilesiz, bizde ise aman-aman on-on beş santimetr olacaq. Mına böyle uzunlıqta. Ve onıñ ortasından yipçikni alamız ve fatinniñ ortasını tapıp tikmege başlaymız. Soñuna qadar tikip bitirgen soñ, balalar, mana böyle şekilde yipçikni tartamız ve fatinni toplaymız. Endi ise, balalar, bizge saç rezinkası kerek olacaq. Onı alamız ve ortasından mına böyle fatinni yiberemiz ve ekige qatlaymız. Endi ise, balalar, bantiklerni güzel yıltıravuq taşçıqlarnen bezetemiz. Böyleliknen, dostlar, bizim ilvanımız azır, endi onen saçlarımıznı bezete bilemiz. Sabina, kel seniñ saçına taqayıq. Mana böyle güzel bantikler oldı. Kördiñizmi, balalar, öz elleriñiznen ne qadar güzel şeyler yapa bilesiñiz. Biz siznen sağlıqlaşamız. Çeber elçikler rubrikamızdan ayrılmañız, sağlıqnen qalıñız! Mühbirlerimizge sağ oluñız deymiz. Biz ise seyaat mevzumıznı devam ettirmek içün sözni Safiye dostumızğa beremiz. Özlerimiz ise nevbetteki yayınımızğa azırlanmağa ketemiz. Körüşkence! Meraba, arqadaşlar! Sizlernen kene Mamateke yayını ve men Safiye Şamşiyeva. Ve er vaqıt olğanı kibi kiçik arqadaşlarımdan efir estafetasını qabul etem ve olar başlağan mevzunı devam etmege azırım. Bizler bugün seyaat etip yoq olğan mesken yerlerimiz aqqında laqırdı etmege niyet ettik. Men ise sizlerge bu mevzu aqqında tarif etmege tırışacam. Elbette, bu köylerniñ episini ögrenip çıqmamız qıyın olur, çünki böyle yerlerniñ sayısı pek çoq. Ne yazıq ki, yoq olğan köylerimiz kerçekten de yoq olıp ketken, olarnıñ çoqusınıñ izi bile qalmağan. Pek sıyrek allarda böyle köylerde eski evlerniñ temellerini ya da binalarnıñ yıqıntılarını körmege mümkün. Amma kün-künden böyle alâmetler ep azlaşa. Bir vaqıtları bu köylerde yaşağan qartlarımız da qalmay, yani qadimiy meskenler aqqındaki malümat menbaları azlaşa. Amma yerli alimlerimiz bu meseleler üstünde çalışalar, halqımız da bu işte yardım ete. Meselâ, bu yayınğa azırlağanda biz meraqlı bir malümat taptıq. Qırımnıñ dağlı tarafında Hoci Sala degen bir köy yerleşe. Köy nerde yerleşe dep sorasañız, cevabıma şaşarsıñız. Çünki bu köy belli turistik obyektniñ yanında yerleşe, yani Manğup Qaleniñ civarlarında. Bu köyniñ tarihı pek meraqlı. Köyden qırımtatarlar sürgün etilgen soñ, o bütünley yoq olıp ketken. Lâkin doqsanıncı seneleri, milletimiz avdet olğan soñ, anda sakinler qatnamağa başladı. Ve eñ meraqlısı, olar yoq olğan köyni öz küçlerinen tiklemege başladılar. Tikleme işini, elbette, ev qurucılığından başladılar. Amma bu işte bir problemağa rastkeldiler. Bu da suv olmamazlığı. Lâkin yerli halqnıñ bilgileri çoq olğan ve olar bu bilgilerini qullanıp, yaqında bulunğan bir suv çoqraqnı buldılar. İşte o çoqraqtan suv keçirip, öz yaşayışlarını doğrutqanlar. Mına böyle etip, Manğup civarlarında yerleşken Hoci Sala köyü aqqında bildik. Şimdi ise anda otuzğa yaqın qırımtatar ailesi yaşay. Men ise şimdi sizlerge mühbirlerimiz azırlağan meraqlı levhanı seyir etmege teklif etem. Bugün bizim setimiz qadimiy Çerkez Kermen köyüne yata. Keliñiz, bu yernen yaqınca tanış olayıq. Qırımtatar tilinden Çerkez Kermen sözü çerkezlerniñ qalesi kibi tercime etile. Köyniñ böyle isimi çerkezler yaşağanında degil de onıñ esasçınıñ lağabından kelip çıqa. Çerkez Kermen qobalar şeeri sayılğan Eski Kermen eteginde yerleşken. Belki bu köyçik daa Eski Kermen zamanlarında peyda olğandır, amma bu yerlerni birinci keresi körgende mında bir vaqıtları balabandan-balaban mesken olğandır dep aqılıñızğa kelmez, çünki çevre tabiat bu fikirlerge yol qoymay. Dağlar gür ormannen qaplı, tögerek qobalar ise efsaneviy qaramanlar yaşağan yerlerni añdıra. Mındaki tınçlıqnı tek böcek sesi ya da çoqraq şırıldısı boza. Lâkin yerli qartbaba dedelerimizniñ laflarını diñlesek, mında bu qayalar arasında büyük, eki qatlı qaya taşlarından yasalğan evlerden ibaret olğan köyçik yerleşe eken. Böyle hatıralarnı bizlerge siyatçılar da yazıp qaldırğan. Çerkez Kermen olarnıñ aqlında eki dağ ve qaya arasındaki qapalğan mesken kibi qalğan. Köyniñ olğan-olacağı bir balaban ve tar soqağı bar eken. Bu soqaq boyu evler eki sırada yerleşe eken. Yani evlerniñ bir tarafı soqaqqa baqa olsa, ekinci tarafı ise qayalarğa ve dağlarğa tayana eken. Köy derede kibi yerleşken, onıñ içün mında yeller keskin eken. Qayalardan yaz ve qış kelip oturğan salqın ava bu yerniñ iklimini umumen sert yapqan. Aynı böyle keskin ve sert tabiatta yerli sakinler de olğan, dep ayta çoqusı tarihçiler. Ondan da başqa yerli halq cesür ve qaraman eken. Amma bu insanlar sürgünlik adisesi sebebinden öz köyçiklerini coyğanlar. Bu köyni bir çoq yeriler ğayrıdan tikleycek olğanlar, atta ev qurmaq içün malzemeler ketirgenler, lâkin ne yazıq, bu işke izin olmağan. Şimdi ise Çerkez Kermen tabiatı acayip, avası ise ter-temiz eki dağı arasında yerleşken bir dere olıp qalğandır. Mında kelgen er bir ziyaretçi yeşil ormanlarnıñ ve yüksek dağlarnıñ manzaralarına ayrette qala ve özüniñ hatırında bu güzellikni ebediyen saqlap qalmağa ıntıla. Körgeniñiz kibi, dostlar, bizim meraqlı faktlarımız iç bitmez. Ve siz farq ettiñizmi, köylerimiz yerleşken yerler pek dülber. Er bir köyniñ yoq olma tarihı farqlı. Meselâ, bir köyni cenk vaqtında nemseler yaqqan, başqaları tabiat adiseleri sebebinden yoq olğan, digerleri ise, aytqanımız kibi, sürgünlikten soñ yoq olğan. Bu yüzlernen yoq olğan köylerniñ tek bir qaç tanesi tiklenmekte, yani Hocı Sala kibi. Yoq olğan köylerniñ bir hususiyeti daa bar, qartlarımız aytqanına köre, andan adamlar ketken soñ, anda suv çoqraqları bile kete. Onıñ içün böyle köylerni canlandırmaq pek qıyın bir iş. Böyle meskenler aqqında toplağan bütün bir malümat pek meraqlı. Meselâ, Qırımda bir vaqıtları dağ ve yalı boyunı bağlağan bir köy bar edi. Bu köyniñ adı Stilâ edi. Şimdi onıñ yerinde mesken yoq, amma bir vaqıtları dağ sakinleri cayav Yalta şeerine qatnağanlar. Stilânıñ eki camisi ve bir qaç tane maallesi olğan. Şimdiki künümizde ise tek bir mektepniñ temeli qalğan. Yarımadamızda tek murzalar yaşağan köy de bar eken. Bu malümat ne qadar doğru men bilmeyim, amma bir vaqıtları Qırımda Murzaköy degen bir yer bar edi. Bu köy Qarasuvbazar şeeriniñ civarlarında yerleşe eken. Qırımnıñ ğarbında, yani Tarhanqut topraqlarında ise böyle köylerniñ meraqlı izlerini körmege mümkün. Men bu yerdeki quyular aqqında aytam. Tarihçilerniñ bildirgenine köre, Qırımnıñ ğarbında yerleşken quyular, bu acayip şerlerdir. Lâkin buna baqmadan biz böyle yerlerimizni bilmek kerekmiz ve mevzumıznıñ devamı olaraq, keliñiz, nevbetteki levhamıznı seyir eteyik. Balalar, biz şimdi Eski Kermen töpeliginde bulunamız. Tek tasavvur etiñ, qadimiy vaqıtlarda bu yerlerde şeer olğan, dağlar arasında ve qobalar içinde insanlar yaşağanlar ve öz hocalıqlarını alıp barğanlar. Bir vaqıtları bu yerde adamlar yaşağan, amma çoqtan-çoq vaqıt evelsi mındaki yaşayt yoq olğan ve Qırımnıñ başqa yoq olğan meskelerine baqqanda Eski Kermen ğayrıdan tiklenilmege muhtac degil. Lâkin buña baqmadan, o bizim içün öz meraqlığını coymay. Eski Kermen aqqında olğan malümatlar arheologlar tarafından tapılğan. Bu fakt Qobalar şeeriniñ qadimiyligi aqta ayta. Eski Kermen adı da qırımtatar tilinden eski qale, yani krepost kibi tercime etile. Evel zamanları Eski Kermen balaban ve yahşı qorçalanğan qobalar şeeri olğan. Yerli sakinler keniş şekilde ticaretnen oğraşqan. Ondan da başqa, Eski Kermen qayalar üstünde yerleşkenine baqmadan, mında yaşağan halq ziraatçılıqnen de kününi körgen. Eski Kermen güzel bir qale olğan, onıñ yüksek divarları ve yaşaytqa kelişken qobaları bar edi. Elbette, tarihçilerniñ aytqanlarına köre, mında bir çoq şey yerli sakinler tarafından da yasalğan eken. Amma Eski Kermenniñ tabiat hususiyetleri de artta qalmağan ve bütün şeer qurucılığınıñ temeli olğan. Bir vaqıtları yerli sakinler kermen içinde araba qapıları qurğan ve qullelerni qaviyleştirgen. Böyle qulleden biri Qız qullesi olğan, amma baştaları oña Köz qullesi degenler, çünki o devriye, yani köz etmek içün qullanılğan. Bugünki künde Eski Kermen şeeriniñ bir çoq qısımlarını körip olamaymız, çünki olar daa evel zamanları yoq olğan. Amma bazı bir yaşalğan qobalar, taş merdivenler, qayalar içindeki temeller, boğday saqlanğan çuqurlar kimseni lâqayt qaldırmay. Levhamıznı baqqanda men bir şey daa hatırladım, arqadaşlar. Bu yoq olıp ketken köyler boyunca bir çoq haritalar yasalğan eken. Daa doğrusı tek bu köylerden degil. Umumen eski zamanlarda yapılğan haritalarda bu köy ve meskenlerniñ adları ve yerleşken noqtaları yelgilengen edi. Cografiyanen meraqlanan ve bu eski köyler aqqında bilmege istegen dostlarımız bu haritalarnı er vaqıt qullana bileler. Dostlar, bugün laf etken mevzumız men içün pek müim. Men bellesem, siz de böyle fikirdesiñiz, çünki tarihımız pek zengin ve qadimiy ve biz onı bilmek kerekmiz. Söz kelimi, nevbetteki rubrikamız da buna bağışlanğan. Keliñiz, urf ve adetlerimizni ögrenmege devam eteyik. Selâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sevgili ve sayğılı balaçıqlar! Ramazan ayı eşigimizde degen dayın ve güzel-güzel mevzular aqqında laf etmege devam etemiz. Hatırlaysız, siznen birlikte Peyğamber Efendimizniñ ömrüni ögrenmege başlağan edik. Peyğamberimizniñ köstergeni çeşit mücizeler, iç başqa insanlarnıñ iç yapıp olmaycağı şeyler aqqında laf etken edik. Keliñiz, bugün olardan daa birisini hatırlayıq. Künlerden birisinde Peyğamber Efendimiz caminiñ yanına kele. Caminiñ yanında Ebu Hureyre adında bir sahabeni köre. Bu. sahabe pek aç olğanı içün cami qapısında turıp, Peyğamberimizni beklemekte. Bekley, bekley, başqa insanlar kele, selâmlaşa, onıñ yanından keçeler, kimse onıñ ne derdi olğanını añlamay. Lâkin Ebu Hureyre kene de bekley. Qapunıñ yanına, caminiñ yanına Peyğamber Efendimiz kele ve Ebu Hureyreden soray, Ey, Ebu Hureyre, ne oldı saña? O da öz derdini añlatıp olmay, utana Peyğamberimizden, qaç künden berli aç olğanını aytıp olmay ve başını aşağı tüşüre. Peyğamberimiz onı elinden tuta ve ayta, Kel. Özüniñ evine alıp alıp bara. Peyğamberimiz evinde olğan bir filcan suvnı Ebu Hureyrege uzata. Ebu Hureyre pek aç olğanı içün bu suvğa aman atılıp içmege istey. Lâkin Peyğamberimiz ayta, Canım, bar baqçı, camide başqa susağan insanlar barmı aceba, olarnı da çağır, dey. İçinden Ebu Hureyre tüşüne, Vay, şimdi olarnı çağırsam, maña bir şey qalmaz ki. Amma kene de barıp, camige dostlarını davet ete. Ve ne körsin, beş, on degil de, yigirim kişiden çoq kişi Peyğamberimizniñ evine toplaşıp kele. Ebu Hureyre içinden dey, Vay, ketti menim bir filcan sütüm, bir şey qalmaycaq maña. Lâkin mında büyük bir hikmetin olğanını unutqan edi. Ebu Hureyre bu sütni başta eñ büyük yaştaki sahabege uzata. O, Bismillâ etip içe. Digeri, digeri ve böylece bütün bu sahabeler bu bir filcan sütni içeler. Balalar, ya nasıl tüşünesiñiz, bir filcan suv o qadar insanğa yetermi? Elbette yetmez. Kimerde biz o qadar susağanımız içün bir filcan bile bizge az kele, biz daa barıp toldurıp içemiz salqın suvdan. Lâkin bu Peyğamberimizniñ bir mücizesi edi, elbette. Ve Ebu Hureyre bu suvnı uzata, bir sahabe içe, digeri içe, bütün 20 sahabe bu suvğa toya, bu sütke toya ve neticede Peyğamberimiz ve Ebu Hureyre qala. Peyğamberimiz ayta, Endi seniñ sırañ, sen iç. Ebu Hureyre içe-içe, lâkin qorqa, bitse, Peyğamberge qalmaz. Onıñ içün dey ki, Ya Resulallah, yeter, sen iç. Peyğamberimiz ayta, Yoq, iç, Ebu Hureyre. Ebu Hureyre kene içmege başlay. Soñ toqtay, dey ki, Ya Resulallah, yeter, siz içiñiz. Peyğamberimiz ayta, İç, deyim saña. Ve Ebu Hureyre bu bardaq suvnı kene, sütni içip-içip, toya endi ve dey ki, Ya Resulallah, qursağım da toydı, közüm de toydı, endi sen iç, ya Resulallah. Ve Peyğamber Efendimiz bu sütni alıp içe ve böylece bu süt bite. Bir filcan suv, Allah istese, pek çoq insanğa fayda ketirip ola. Köresiz, balalar, demek ki, mücizeler, Masallar tek masalda degil, bizim ömrümiz masal ola bile. Yeter ki, biz Allahqa işanayıq, Allahtan daima sorayıq ve kerçek musulman olayıq. Yeter ki, samimiyet olsun, yeter ki, biz Allahqa işanayıq ve daima Onıñ yolundan yüreyik. Allah bizge böyle insanlar olmağa nasip etsin, balalar. Ocalarımızğa sağ oluñız deymiz ve devam etemiz. Yuqarıda men zengin tarihımız aqqında aytqan edim. Bu, elbette, böyle. Mında zengin tarihımız Qırım tabiatınen birleşe. Meselâ, bu yayınğa azırlağanda men Börüköy aqqında oquğan edim. Bu köy dağ eteginde, Bağçasaray rayonında, Belbek özeniniñ sol yalısında yerleşe eken. Mında taze ava, fındıq terekleri, kekli quşu ve qır tavuğı yaşaydır. Ya qır tavuğı ve kekli quşu ne olğanını bilesiñizmi? Keliñiz luğatçıq rubrikamıznı baqayıq ve bileyik. Balalar, luğatçıq rubrikamıznıñ vaqıtı keldi, demek ki, şimdi biz yañı sözlerni ögrenecemiz. Bugünki mevzumız pek meraqlı. Onıñ içün diqqatlı yerleşiñiz, luğatlarıñıznı azırlañız, biz başlaymız! Qoba şeeri, peşçernıy gorod. Qaya, skala. Qoba, peşçera. İşkir, trudolübivıy. Nazarda tutmaq, imet v vidu. Kürek urmaq, kopat. Kölem, obyom. İnci, jemçug. Qıyaslama, sravneniye. Mudafaa, oborona, zaşçita. Qulle, başnâ, vışka. Fikir etmek, мысlить. Mına böyle sözler bugünki programmamızda yañğıradı. Olarnı yazıp aldıq, endi tek ezberlemege qaldı. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Maşallah, bugün biz bir sıra yañı ve meraqlı sözler ögrendik ve ümüt etem yazdıp aldıq. Men, meselâ, keklik quşu sözüni pek begendim. Endi onı unutmam. Belki, er künki laflarımda onı qullanmam, amma kene de bilecem. Körgeniñiz kibi, dostlar, adiy bir mevzuda ne qadar meraqlı malümatnen tanış oldıq, yarımadamıznıñ güzel yerlerini kördik ve tarihını ögrendik. Men ise sizlernen sağlıqlaşmağa mecburım. Kelecek efirlerge körüşkence!